Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Yato. I'm gonna knock on. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka dito sa inyong bahay, makikaming dito sa programa Mardela ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga katugang, good morning. I'm gonna knock on Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. your bell. Tap on It's nice to be back. the tune. Welcome po sa programa. Maraming nga itong pong aldaw na Ninin Monday. Tune is provided. Petsa 6 sa bulan ka Oktubre 2025. I'm gonna knock on your door. Call out your name. Sarong aldaw na kuruskusan kan mga ginaramit sa pista. And how Diyan sa Santo Domingo. gonna come out. May tada pa. Hey little girl. Good morning po sa mga birthday celebrators ko niyan. Happy birthday. Many returns of the day. More life, prosperity, and happiness. Counting sheep Ako po sa lingkod, Mardela, dahing iba, sanit sana, pero diyan. near. Technical side, kasabay po natin dyan si Chief Ramir Tanay, yaman si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department, sa siya pong IT. Sa newsroom, kasabay ito dyan sina If you Jenny Matthew Balyaran, si Ciara Meliron, at saka si can ring and Nicole Ann Gloriani. Kaluwa siyempre Mega Post Patrol sa padagos pong pangarap ng mga istorya. Tanganing may balangibog sa banuan si mapukawan mga turog sa pansitan. Yan po dyan mga tugang nakawagayway sa 3rd District. Ang samuyang Field Commander, Chief of Reporters Jimmy Nasalita. Siyempre, ang satuya po mga tugang na mga pag-iriba dyan sa 1st District. Yan po dyan ang samuya pong koresponsal. Jomar Bien Lagadi, mga tugang from TV to Santo Domingo and vice versa. Yan man si partner Alar Mario sa City Hall, asin sa sur na partikan mga barangay, digdi po sa siyudad ng Legazpi. Baby Angel Mostasa sa Regional Center Site, asin sa Legazpi Port District. Antang si Joshua James Bino, yan po dyan sa Daraga area. Karen Ala, dyan po sa Kapitolyo Provincial, asin mga pagdaraid na mga opisina po dyan. Henry Daboy Mata sa mobile, ang samuyang mata ng DCGB sa kalsada. Kami po ka boss mga kabayan, minasaludar, pinapapayin sa rumagbang morning. Sana po okay ka mo, maski na nga ni medyo hard life. At least padagos, marita nagkakatimos tayong pangangay po sa Roal daw. Doon po sa mga kababayan po natin. Kanyan, malapit na di. Ha? Malapit na mga tugang ang satuya po ng mga pagtiripon-tipon giraray. Surunudan niya, di ba? Pag Nobyembre, yung pong undas. Pagkatapos pag Disyembre, natural, mga tugang. So, iribanan ng mga pamilya. So, malapit na, no? Mayroon lang tayong 80 days before Christmas. Ha? Kaya naman sa mga kababayan ta, good morning man. And siyempre, tuya po ng mga pinagpipitagan ng mga teachers. Happy National Teachers Day. Ngunyan sa celebration ni data kasudma, supposed to be pizza 5, di ba? Kaya lang Domingo, kaya ngunyan po ginibong Lunes, and duman sa Manila, nasa Mall of Asia. At parang nagating yata ang presidente. I don't know kung parang by Zoom or digital
ano yan, messages, ipapaabot sa mga pagtiripon man yan. Nagkarinig di sa Albaya, kung sino dyan mga tugang sa ginubatan. Normally, dyan gigibot mayos na po ang venue. Ano? Okay, so sa mga teachers po tabi, good morning po sa inyo. And I hope na dahil kita na didisuspirar asin padagos ang inspirasyon mga tugang na magtukdo para po sa tuya pong puturo kan mga kababayan nato. Ha? Happy Teachers Month, Happy Teachers Day. Mga teachers, salamaton. Genius ka kaya, bukod sa lesson plan may thesis pang ginagawa. Lagari sa tahanan, kayod sa eskwela. Wonder Woman ka ngunit wala namang laya. Teacher, ito ba'y himala? Sa kairaming campus lagi kang nakikita. Nalilibot ang U-belt sa buong umaga. Ito'y di hiwaga, nagmumoonlight ka lang pala. Alright, mga tugang, good morning po sa mga teachers natin. Salamatong bumarahin mo. Pugon duman sa mga teachers tapon sa Kartilya, sa Katon, sa kindergarten hanggang sa elementarya, high school, sa koleyo, maging sa vocational, sa mga ALS teachers natin, good morning. Salamat po sa sakripisyo. Dahil lang po sa Indo, sabi nga ni kaya ni niyaong kami sa kinamumugtakan mi. Kaya sabi ba the power of education niya are teachers. Yan, di ba? Salamatan po mga teachers natin. Okay, so duman po sa mga kababayan ta, happy birthday pala sa samuya pong pag-iriba sa network, sa PBN Broadcasting Network Incorporated, ang administrative officer, mga tugang kan 89.5 OK FM sa Sorsogon, Boss Brian Arimbay. Happy birthday tabi, boss. More life, prosperity, and happiness, Boss Brian. Di ba? Brian Arimbay, birthday po ngunyan. At sa iba pong nag-birthday sa ngunyan, happy birthday po tabi. Belated happy birthday sa tugang ko, kay Dan de la Cruz, happy birthday, kampit sa 4. Okay. Dumang po sa mga kababayan ta, nag-aabang, mga nangubor sa final, mga tugang na presyuhan kang produktong petrolyo tomorrow morning, 6 o'clock. Ito na po yung final. Sir Noel, na manalo, mga diesel users ito eh. 80 centimos kada litro po ang increase, mga kabarkads. 80 centavos per liter. Yan po yung final. Effective tomorrow 6 o'clock in the morning. Sa kerosene, 20 centavos man kada litro ang aumento. Mantang ang gasolina, may aumento na 20 centimos kada litro. So effective po yan tomorrow, 6 o'clock in the morning, October 7, 2025. So sa diesel at sa kerosene, pampito mga tugang na increase yan. And according to DOE, Kasubago, ang dahilan kayan, mga tugang, iyo ang sanksyon kan Estados Unidos sa Iran dahil ang budumang sa nuclear program. So, mga rasones, basta may dit na mga karamas-kamas dumang po sa Middle East, talaga pong problematic kita. Ang gabos, mga tugang, mga pigokonsumo talaga di imported, di ba? So whatever, na mga pagiro sa merkado, pagiro kan presyo, o balor kang piso kontra dolyar, mga tugang apektado kita. Yo. Kaya siguro, pagplanuhan ta na lang ang itong mga lakaw, para makaoro ekonomiya, kung sulo ka man sa nadi, lunadi na sa mas transport kung dahi ka man nagidali. Kasi hindi ka man nadakul ladarahon. Pero kung dakol ka mo, medyo mas tipid, di ba? Tangani po na maging ariglado, di ba? Yan, so, ano yan? Mga tips para po duman sa mga motorista. Yan, okay. Papa Mar, welcome back. Nagparasain ka. Ay pangyayari sa iyo mo, boss. Nag-medical leave po ako last week. May mga concerns kita sa health. And then naka-schedule ako duman sa Bicol Regional General Hospital and Geriatric Medical Center.
duman po yan sa San Pedro sa Cabusao sa Camsur. Pertian Hospital duman. Talagang iwasindang lugar, mga tugang na ospital para po sa mga seniors. Sa senior na baga si Papa Mark. Di dumang kita, mga tugang duminalagan. Malinigon ang ospital ninda at saka ang mga staff talagang asikaso ang mga senior citizens ta. Igwa naman na section, mga tugang na sa room building na para sa geriatric wellness center. Yeah. Yaon duman so internal medicine para sa mga seniors, igwaning sa EENT para po sa mga seniors sin may optal. Tas may mga laboratories pa. Dakul ang pirming niya on duman. Kaya palan pig-schedule ta dakulununon igwa nga ning mga taga Manila. Nanyaraon duman Chief Ramir sa ano yan, sa hospital na ito, yan sa Bicol Regional General Hospital and Geriatric Medical Center. Saro ini na ano na hospital na piko padalagan kan Department of Health. Libre ang pagpa-check up. So, natural, may problema sa tuyang mata. Nagpa-check up kita, mga tugang sa tuyang mata, may problema na. Dapat nga between 6 to 9 months, ma-regular mo na ng mata mo. Otherwise, pwedeng dumikluman. Pagkatapos, dahil medyo malayo-layo naman ang pagdangog, nagpa-hearing test kita. Kompleto sa gamit ninda duman. Talagang maugma ka man. As in yung pagpamper ninda sa mga senior citizens, talagang dahil kamakailing kinakamurosot, nagigrupuhan talaga ninda. Bako lang saro nag-asikaso mo ko di dakul na nakapalibot, kaya madali so dalagan, iba so nagsukol kan sa imong blood pressure, so sa imong timbang, buda so sa imong langkaw, iba, yan, nyara o nagabos, kaya madali yung sa naman ang mga transaksyones. So, salamaton, sa gobyernong ini, mga tugang na, kahit pa paano, nakaka-avail kita, kaya po ng mga libre na mga medical intervention na sabi nga ni kayan medyo difficile para po sa mga kababayan ta, lalo sa mga pobre. And dakul po duman na talagang minapasyar, maski halawig, aram ninda na maasikaso sinda. Ano po, so salamat po sa staff, kang Bicol Regional General Hospital and Geriatric Medical Center. We will see you soon again. Kita-kita ulit tayo. Kita-kita ulit tayo. Palapasunta muna ining mga kasiributan, mga tugang ligdi po. Nakaipuan man ang presensya ta sa istasyon. Pag pinairo ko kaya ni Chief Jing, medyo haloy-haloy kita na mag-irilingan. Diba? Medyo haloy-haloy kita na magdarangugan. Kaya planuhon takimaray. Planuhon tang maray. At garo ang sistema, pag arog talaga ng edad mo na, may mga kamatian talagang nasa rabayan. Yara o nagabos. so ilang kan gurang, ilang kan mga gurang yaw na sa kuya. Kaya siguro mga sa mga masunod garo, mga bulan baka kita magpahingalo ng medyo aloy-aloy. Okay, anyway, habang kaya ta pa, fight sana kita. Lumang po sa mga kababayan. And yan po, ang lessons din yan na dito pagpabayaan, mga tugang ang sa tuya pong lawas. Pag may namati, magpa-early check up para po dahil lumala na pag-abot sa punto na malala na medyo difficile ng bawion. No? So, dahil matakot sa doktor. Di ba? They are friends. Di ba? Kung may namamati, magpa-check up. Sa dakul na po nyo ng mga programa ang gobyerno na libre na naitatao. Kasarabay so zero billing. Ngunyan, igwa naman so PhilHealth na yakap. Di ba? Kadakol, may i-consulta, asing kadakol pa pong iba. So yan, i-avail ka po yan, mga tugang, para sa tuwa man yan. Under yan duman sa banner program o umbrella program,
mga tugang kang kunyan, kanya universal healthcare. Kaya aprobitsaran ta po yan. 'Di ba? Yung kumbaga yun naman yan sa tuya po na pag-repay kang gobyerno sa buwis na pigparabayad ta durante kan kita po mga makakusog pa. 'Di ba? Ngunyan na medyo mga maluyan na di i-avail taman mga tugang. Not only yung 20% discount na perks sa pagiging senior citizen, kundi pati na po itong ibang mga medical, lalong-lalo na pati ko na libre ka so dahil kung binayadan naman mas ibulong, so ginaramit sa mata, sa paglinig ng mata, asin iba pa, asin sa mga pag-hearing test, walang bayad, libre ka So hopefully mga tugang magkaiguan ng mga siring ka na mga fasilidades dito po sa tuya sa probinsya para dahil naman magharayo mga tugang sumakababayan ta. Although sabi ta nga ni well appreciated yung sa inda pong kunyan duman serbisyo, talagang ano yan, mabilib ka man, mabilib ka man sa serbisyo po ninda. Dahil ka manghinayang halawig sa binahi mo para makaabot duman kaugmahan, asin kumbaga kaginhawahan ang nakuha ni Papa Mar para po duman sa satuya pong pagdayo duman sa Bicol Regional General Hospital and Geriatric Medical Center. So dati po yan na sanitarium, dakulao ng lugar, so magayon, no? Kaya duman po sa mga kababayan ta sa Giraray, pag may namamati din na po magpalo yun, magpa-check tulos na nga ni pong dahi magkaigwaning masyadong dakulang problema pagabot po kang aldaw. Alright? Okay. Duman po sa mga kababayan ta, kadako lagarapot sa kuya kay ni mga kabataan kan barita ta kasubago. Manangod po duman sa ano yan, mga SK official na nakatapos ng ano yan, termino, para duman sa sangguniang kabataan eligibility. Bako po yan automatic It's not automatic because may requirements. Di ba? Kung walang requirement, automatic yan. Pero dahil may requirements na kinakailangan i-satisfy and ma-prove mo, yan po tabi, mga tugang, pwede kang ma-qualify. Di ba? Pero magayon ini, takang enot bagang aramtasan na sumanga sa barangay officials, di ba? Na pag barangay official ka, makakaigwa ka ning kunyan, ning eligibility, susukpo duman sa mga existidong lay na ipinagpautom. Garuman so kapag ika-cum laude, igwa man silang pigo pasunod po dyan. Pag digdiman sa ano yan, barangay official eligibility, iyo po yan sa dati na mga ano. Pero kung sinakop na sa SK, ining sangguniang kabataan, mga tugang, ano yan, so mga nakatapos din sa indang tulong bilog, tulong taon na termino, sigon sa Civil Service Commission is qualified, no? Dapat nakatapos, hindi pwedeng naputol. Dapat nakatapos. So if poon kan Sabado, October 4, nag-aako na sa Civil Service Commission ng aplikasyon para po duman sa mga SK official eligibility, yan, SKOE, sangguniang kabataan official eligibility. Pwedeng i-submit sa regional office, mga tugang, nearest you, o kung saan ka nagtatrabaho, o kung saan ka nagsisilbi, or pwede man sa pinakaharanin na Civil Service Commission Field Office. Okay. So, base duman sa resolution number 250752, itong rules governing the grant of eligibility to SK officials na inaprobaran mga tugang ka nakaagi pang July 24, iminukna mga tugang ining SKOE na pwedeng gamiton para po duman sa mga first level position sa gobyerno. Yan.
ang sakop mga tugang kan SKOE, so mga SK officials na nagsilbi pon kan ipautob ang Sangguniang Kabataan Reform Act o yung Republic Act number 768 kan Hunyo 1, 2022. Siring man, ito pong mga nagserbi poon 2018 sagod 2022 na nakatapos kan sa indang bilog na termino. Kaibanan po dyan sa mga SK members na nailihir kan Katipunan ng Kabataan, pati na ang mga secretary as in treasurer na ipinagdesignar kan SK chairperson. Ay, kasabay so secretary at saka treasurer ha. Ayun, very good. So, ang sabi kan Civil Service Commission, ang mga SK chairperson sakop kan barangay official eligibility. Ayan. Asin bako kan SKOE. Okay? So, mga barangay SK chairperson, dumang ka mo ma-apply sa SKOE. Dumang ka mo masasakop sa, sa BOE. Barangay Official Eligibility. Yung mga kagawad, sa Sangguniang Kabataan members, tapos so, officials ba ya, tapos so mga treasurer and secretary, duman sila sa SKOE. Okay. So, pwede na po na matawan ng SKOE ang mga elective and appointed SK officials basta sinda bakong kaparyentes hanggang sa second civil degree kan mga presente pong ilihidong opisyal sa lugar kung saan sinda po mga tugang nagsiserbi. Okay, so yan po tabi, nagpatanid sa Civil Service Commission na pwede pong bawion ang eligibility kung mapatunayan na itong itinao na na eligibility sa sarupong kwalipikadong individual may balgar mga tugang na regulasyon o patakaran kan Civil Service Commission. Yan po tabi sa mga naghapot. Inquire na lang din kayo dyan sa mga regional offices po nindo. At garo may forma po garo yan. Accomplish po nindo. At ang po na makaabil ka pa. Sayang man ka yan. At least kung may eligibility ka, di pwede ka lang makatrabaho man sa gobyerno. Alright, mga tugang, standby lamang. We'll be back for more stories. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. An oras, alas 11 in pagkaaga. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Dakol na ahensya ng gobyerno ang dapat nabawasan ng budget. Iyan sinabi ni Senator Sherwin Gatchalian, Chairman kan Senate Finance Committee, dahil nagkapira sa mga ahensya na pigtatagamahan pa man giraray nin pondo maski wara ng serbi ang sa indang mandato sa mga Pilipino, arog kan Optical Media Board as in Philippine Racing Commission. Paliwanag kan senador na tanganing day masayang ang pigataong pondo, ibalyo na sa naini sa mga ahensyang talagang nangangaipuhan arog kan Department of Health. Alagad piglinaw ni Senator Gatchalian na dahil ini nangangahulugan na tatauanin zero budget ang mga nasasabing ahensya mantang pag-aadalan paninda ang Government Optimization Law, tanganing maaraman kung paano mas matanos na maibalyo sa ibang departamento ang sa indang pondo. Iyan ang detalyes kan pangalas 11 Bareta, hali sa News Base sa kupo si Nicole Ann Gloriani.
Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan sa Uno Plus. Kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Sa inyong nadamo ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Webes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarine na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Alright, tugang balik po ita sa programa. Ngunyan po na pagkaagang ini, mga tugang nin Lunes, petsa 6, mga tugang sa bulan kan Oktubre 2025. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, tapos mo yan bro, pray until something happens. Mga tugang, naman po sa mga kababayan po natin, maligayang Pasko, mga misis! 80 days before Christmas. Naitayo mo na ba ang Christmas tree? May pangregalo ka na ba sa inaanak mong marami? Naisabit mo na ba ang parol? Sa okasyong ito, di ka na ba magagahol? At sa pagkakataong ito, kami naman ang babati. Sana'y maibigan nyo ang mga kanta kung maaari. Magpahinga na muna at sumanda ng sandali. Handa na ang aming tambol, gitara at buong barkada. Yan, maligayang Pasko. Pasko at Be good to everybody. sa inyo. Alam mo, ayos kita. Ligayang Ayan. Pasko Make love, not war. Yeah. sa inyo. Good morning kay Ate Luz na Risera. Diyan po sa ano yan, sa OK FM Sorsogon 89.5. Garo may bangkete dyan si Boss Brian Ate Luz. may bangkete si Boss Brian, sarado ang tinampo dyan. Hello. Good morning man kay Sir Reggie Lilis Balasta. Yan. Fire Officer Reggie Balasta kan Santo Domingo BFP. Siling man kasabay ta po ini kaibanan ta sa Kabalikat Civicom 430 sa Romanggi Base 43032. Yan. Good morning man kay Mamado, Rimpilyo.
ang fire marshal mga tugang niya po sa Santo Domingo BFP. Busy pero ang BFP ambulance. Filming rabas ng rabas ano? Sa pagresponde. Ay mga paramotor, ha? Hindi nga tabi kita ta. Sus Maria Joseph, kamo ang number 1 na nasa listahan kan mga nagaka-reimburse sa road crash. Sus Mahirak man kamo. Sen nga sa motor, dahil sa buhay nindo. Walang spare parts, di ba? Walang nabibilang spare parts. Kaya, pag-ingatan na po yan, isa lang ang buhay. Good morning man kay Sir Francis Bualo, sa mga pong presidente kang Kabalikat 430 sa Romang Base Chapter. Sir Francis, salamatong po tabi sa, sa pa-birthday. Kanagaging Sabado after the OP. Yeah. Thank you very much. Bueno, sino man kay Ma'am Karen, good morning. Alright, mga tugang Angel Mustasa nasa linya na. Baby Angel, good morning, please come in. Good morning, Sir Mar. Garo dahil ka pa nakadali Namumroblema pa ako, Sir Mar, kang signal kang cellphone ko. Nata, anong problema kan? Wala po signal ang globe ko, kaya messenger po ako nag-a-upload. Iyo mananggad. Maluya, sarosa ng pidaso ang nailing kong signal sa ko. Sa kuya ka, Sir Mar, wala talaga po, no service po pa kasabang alas 9. Pagagan mo ng antena kay Chief Ramer. Ipapangapudan ko na nga po kung di sana ko. maski kinunin mo na, maski restart mo na, yung manggiraray. Sabi ko po, mabarata muna ako bago mag-restart. Oo. Ayan, taminsan kaya araw kan may nangyayari yan na garo, mina stock. Opo. Ayan, anyway, duman sa mga kababayan ano ang daralarang bareta ni Baby Angel? Yes, good morning po, Sir Mar. Welcome back sa sa dugang tapapong bareta. Pigahalat pangunyan kan Land Transportation, Franchising and Regulatory Board Bicol ang abiso sa indang sentral na opisina manungod sa implementing rules and regulation manungod, Sir Mar, sa programang 20 pesos na bigas. Sigon ini kay LTFRB Bicol Regional Director Joel De Feo, matapos na kan mga nakalis na simana kan magkaigwananin pilot launching kan proyektong ini ang programang 20 pesos na bigas sa Cebu, kung kaya naglalaom si De Feo na bad lamang ngaya sa mga masunod na simana. Kaibahan naman ngayaan Bicol Region sa magkakaigwanin na siring na programa dahilan tadakulang tabang man nga ini sa mga drivers as in operators as in ang mga nasa transport sector. Iniso ko niyan, iniso 20 bigas mayroon na para sa mga PUB drivers. Opo, Sir Mar. Ayun, okay. Sinabi ni De Feo na ang kooperatiba as in korporasyon ang magkakaigwanin Memorandum of Agreement sa Food Terminal Incorporated para sa kunperang mga miyembro kan asosasyon ang mabibenepisyohan kaini mantang sinda sa LTFRB ang magtatabang man sana sa pag-facilitate as in mag-identify kung si Isay itong mga lehitimong kooperatiba as in korporasyon digdi sa Bicol Region. Nangugunta po, Sir Mar, ang pahayag ni RD De Feo. Hopefully po magkaigo naman ki-schedule din sa Region 5 for that program sa tuyang presidente na si President Bongbong Marcos. So ini po tabang ining dakula sa satuyang mga pag-iriba sa transportasyon na kung saan makabakal naman sinda ki bagas sa halagang 20 pesos per kilo. Halatunta na lang po kasi po nagpapilot po ini ki iba-ibang area sa iba-ibang region. Since nauna na po ang Cebu, so darakula po ini na region, hopefully palo naman po kita. So kami po, siguro kami ang mag-identify kung saan mga legit na kooperatiba na nasa region ni. No? Kasi consolidated na po bagangon yan ang mga individual franchises at mga kooperatiba o korporasyon. Kaya po, since consolidated na po sinda, madali na kayo ng pag-manage, kung po ang mga qualified. So, yan, Sir Mark. Kaya duman sa mga nasa transport sector, magtagahalat-halat na sa nangayata, tibaad lamang ngaya sa mga masunod na simana. Makasabay naman ngayaan Bicol Region. Ayun. Ibang-iba na niya ng LT, Parbiadi? Opo. Kang inot, drunk kang katulos kang security guard. Ay, dae. Sabi kang sige, at least kung yan iba na ini si Sir Joel. Talagang nakiki-interact sa tao.
Ano, Oo. very Pag good. maduman ka, Sir Mar, aaputon ka kang guard. Masain ka po ngaya tabi. Tapos sabi ko kay RD De Feo, ay sige na ngaya, may nakauron mo na ngaya. Aha. Nako, iyon na po. Tapos iba nang kanaduman, Sir Mar, sa taas. Maski may kauron si RD De Feo, pipalawag na ako duman. Very good. Kang, Bako araw kang ibang kang inot Isus Marius. natatanaw pa sa na Sir Mar sumubil na narado na. Rirang ka, ikagan tulos trinsira. Oo. Ayan, salamatan si Joel. Talagang pang-tao, pang-masa ka nga talaga. Yan, very good. So yan po, Sir Mar, ang mga dugang pa pong informasyon hali sa luwas, Angel Mustaza, DCGP News. Thank you very much, Baby Angel. Mga dugang yan po mga doon natong istorya. Hali po dyan sa LTFRB, Land Transportation Franchising Regulatory Board Regional Office Number 5. Ayan po, sabi ni Sir Joel na ayan, halat-halat sa nakita. Tangani po maging ariglado na. Okay, bueno, dugado po na istorya. Mga dugang, partner Almario na sa linya. Partner, good morning. Yes, welcome back, partner. Thank you, partner. Opo, we miss you. I Miss you to. Na-miss ko yung ibos mo at saka yung batag nung Sabado. Anyway, partner, sa informasyon pa, may instruction hali sa PNP Higher Command na darakopon talaga ang mga illegal activities digdi sa Legazpi City. Iyan ang sabi ni Police Lieutenant Domingo Tapel sa interview pagkatapos manotoran na aktibong maringon yan ang PNP sa pagdadakop ng mga illegal activities sa barangay, lalong-lalo na ang pamosong tupada. Dahil yan, pipa o duwag ang mga tupada, talagang didarakop ko yan kan PNP. Kaya takot-takot naman sa mga mahilig sa tupada na magparadrulag pa dyan sa mga alanganin na lugar. Kaya ayaw na sinda sa lisensyado na sanang Bulangan, siring dyan sa Humapon, Kaksit, at man dyan sa Rawis. Susog sa pahayag ni Police Lieutenant Tapil, parte ini sa instruction kan PNP Higher Command na tutukan talaga ng mga illegal activities ni dahil sa pagtubod ninda sarong bagay na nagka-apekta rin na napaparaot ang pasyo din dahil itong iba na na-involve digdi bako naman lipangan kundi talagang bisyo na. Kaya kung minsan nagigipit, inaisip ni maraot sa kapwa. Kaya yun yan ang instruction. Magnalas ko niyan sa mga barangay, talagang very active ang mga polis sa indang monitoring para dahil pagtuleraron ang mga illegal na aktibidades. Iyan pa partner ang informasyon digdi sa Luwas, Alarmario, DCGB. Thank you very much, Partner Al. Pagatugang pagali kay Partner Ali, pati kita kay Pading Jomar Bien, dyan po sa 1st District of Albay. Pading, good morning. Please come in. Salamat, Pading Mar. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag ng bareta, dahil sinayang na oras si Kongresista Crisel Agman sa iyang pagbisita ngunyan na weekend digdi sa probinsya Canalbay. Ini matapos na sunod-sunod so ginibo niyang aktibidad sa iyang pagbisita every other week sa 1st District. Magigiramdaman Pading Mar na nagpromisa ini si Kongresista Crisel Agman na maski na nga niyang opisina niya dumana sa Kongreso bilang Kongresista kan 1st District, gigibuon niyang regular na every other week mag-uli digdi para asikasuhon man ang sa iyang mga constituentes. Kanakaaging weekend, gulpe, so aktibidad na importante, pero mayroong primero, ito bagang pakikipag-ulay niya sa DPWH kay Governor Noel Rosal, kasabay sa mga punong barangay kan mga barangay na apektado kan mga patinampo digdi sa Cagraray Island. Okay. Nagibagang mabunga ito kung saan pinaggisa niya ang DPWH manungod sa mga insertions na pundo para sa mga proyektong ini. Apuera kayan, inasikaso man kan alkalde itong sa mga iwinalat niyang proyekto
digdi sa Premier Distrito Canalbay, particularmente sa siyudad kan Tabaco, kan siya alkalde pa, nagkaigwa na kan ground breaking paring mar, kay itong uso daycare center. For adults. Pero sa Gurang. Adult daycare center. Correct. Di ba? Parang natanda ko dyan sa, ano yan sa Hiraya Manawari ka riyan. Tama ka ng Gadpading Mar. Ayun, very good Okay. Sa Hiraya Manawari iyan, magkatuwang iyan na proyekto, programa ni Mayor Crisel Lagman, kaya panahon na mayor pa siya, buda ni Senador Risa Hontiveros. Okay. Ang naunang bita na daycare center, adult daycare center, nabilog sa konseptong matawan man nin pag-asikaso sa mga gurang, bako sana sa mga aki. Igwa na baga kita kan sa mga daycare center para sa mga aki. Correct. Na nangangaiponin atensyon. So mga gurang, mas nangangaiponin atensyon. Tay, totoo ka dyan. Nakulo ang kay puwang kang gurang. Maray sa mga aki, tayaon sa mga gurang na nagtataw kay atensyon. Correct. Iyaon sa mga tiyo, tita, na grabe ang pagpadaba sa mga aki. Iyaon sa mga lolo-lola. Paano so forgotten and abandoned? Roger, so ibang mga gurang, wala na nga minsan ang iba tigrasi kaso kanaki. Iyo, totoo yan. Ibarayaan na sa nasarong ni kung ano pa man dahil na nagkarasi kaso, uning adult center na inian mataw sa indaki atensyon, nagkaigwa na kang groundbreaking ka nakalis na Sabado kung sa indigdi sa adult center na digdi magkakaigwa digdinin mga lugar, magkakaigwa nin mga personahes na magkukondisir nin aktibidades digdi sa mga, sabi mo na nga ni, forgotten na mga adult. Pero bako lang tabi pading markan, makaulay niya to si Kongresista Crisel Lagman, bako lang ini diba sa mga forgotten, basta ka nag-senior citizen na, pwede ka. Pagpasiring ka duman, maghapong ka duman kitambay, dakuro na aktibidad na pwede pang pakusugkan sa imong physical, emotional, mental health. Ayun, okay, very good yan aswerte kang tabako. Maswerte ang mga taga-tabako. Roger. Sana ma-replicate man yan sa iba-ibang banwa. Ma-inspire, di ba? At saka, malay mo, maging kunyan yan, maging sarong batas, na sa kada LGU magbuktak ng siring ka yan sa paagin ni Congresswoman Crisel, maging pilot area yung tabako. Apuera kang igwang regular na check-up, may doktor na magpapasiring duman. Correct. Mag-asikaso sa mga gurang, machi-check upan ka na, may mga activity pa ka mo. Garo nga ni, magkakaigwa pa ki mga gardening. Yan, saro pa yan. Para malibangan mga gurang ta. Entra na pala ko dyan. Tama yan, preparasyon sa iyo. Senior na ako, nagit pala na ako. Pwede na ako. Pwede mag-guru garden sa mga mahilig magtanom o dakul na aktibidad and bilang kaganapan kan sa iyang promesa na matawan na araw kay ning lugar ang mga senior citizen kanakalis man na Sabado paring marpig groundbreaking na ini. Gusto sabihin pupuna na so mga edipisyo na ibubugtak sa sentro para sa mga senior citizen o ining adult daycare center. Apuera kaan paring mar nagkaigwaman nin inatindihan na groundbreaking ceremony si Kongresista Crisel Lagman. Iniman ang sarong promesa niya duman sa Barangay Kinastilyoan ang multipurpose building o itong covered court na magkatuwang nindang asikaso na mapunduhan ni dating Kongresista Edsel Lagman. Inanunsya niya naman na duman man sa isla. Duman po yan sa Barangay Hacienda, San Miguel Island. Madali naman na ituglok ang
multipurpose building o covered court na panugaman kay ito ni dating kongresista Edsel Lagman asing ngunyan pigapadagos ni kongresista Crisel Lagman. Kasud agaro may groundbreaking man duman sa mao sa barangay San Isidro. Day ko lang na monitor. Yung garo na nailing ko nag-post si Kapitan Ballester na maduman si Congresswoman buda si Mayor Bong may groundbreaking na kasud ba kay itong COVID court sa San Isidro, barangay San Isidro sa Santo Domingo. Roger, day talagang isayang na orasan sa itong kongresista. Tama yan. I-approve sa ranya pag nabisita digdi na sa Albay, sa First District, gabos na pwedeng gibon, igibo, pati na ang pamasyar sa mga pistahan. Pamasyar sa pistahan. May nailing pa akong post ni Congresswoman Crisel na nagkaon siya ng kunyan. So, putong, may maalat. Ay, so puto bumbong. Oo. Duman sa amigos. Yugunonon mo. Sa akin niya ito. Very good on. Si Julia ba gayon? Duman sa akin niya itong kauna na ito. Okay. Dahil pa ako nakapasyar duman. Mga na rin maduman kita. Pasalamatan ko pa man Paningmar sa pagbisita durante kan kami nasa pagmundo kan pagkagadan kan sa kuyang ina si Kongresista Crisel Lagman nagbisita man duman nagpahayag sa duman sa eulogy kan sa iya man na istorya kay mama na ang sa kuya kayang ina iyoan garo amigaho nun kay to ni late Congressman Edsel Lagman. Correct. And salamat man kay Mayor Ray Bragais sa pagpasyarman, kay Mayor Sinon Bolante, kay Governor Noel Rosal, kay Congressman Didi Cabredo na nakapasyarman sa Samong Residensya, tali pa sa 3rd District yan. Buda sugabos na mga amigo-amiga, dahil kung nabanggitong saro-saro, baka ang programa Bareta alas 12 na. Sige ko pang pasalamat. Sa kalabaan. Salamat kami sa kabus. Uy, minapaabot man kita ni na pagmundo. Condolence sa pamilya ni ex-mayor Gary Villasano. Binawian na nin buhay si ex-mayor Gary Villasano. Ang sa iyang lawas na piglamayan kada karaaging aldaw duman sa saydang residensya sa San Jose, pero petsa kung niya na aldaw petsa sa sundo sa aga ipigbalyo digdi sa iyang ancestral home. So harong baganin na dati kan mga magurang digdi sa Mabini Street, Barangay 1 kan Malilipot Albay. So, condolence man tabi sa pamilya ni ex-mayor Gary Villasano kan Malilipot. Okay. Yan pa rin mga informasyon. Jomar Bien, DCGB. Thank you very much for Jomar. Sunod-sunod mas tayo mga bareta, mga tugang alin sa mga pag-iriba. Pag-alin sa 1st District, lipat sa 3rd District. Pading Jimmy na salita na sa linya. Chief Game, press ka rin, Chief. Yes, hello. Yes, go ahead. Hello. Hello, Direk. Yes, go ahead, go ahead. Okay. Medyo katatapos pa sa ulat sa bayan, first Gunari Days, sinagibudigdi sa Makapagal Gym sa Libon. And kauroon tadigdi si Kwanza. So, manong digdi sa nagtagitiman sa Nabaga, Director Mar. Tapos, nagkagaraba so dike, digdi sa Sontre, sa Barangay San Agustin sa Libon. May plano ang Sangguniang Bayan sa pamamayan ni Attorney Janero Saclag na magsagibonin resolusyon sa dipisilon ba niya ng paghanap kipundo dahil lang nga ni itong mga kontrobersiya sa flood control. Ngunyan ang plano sa digdiday man kaya kipundo kan lokal na gobyerno maging ka probinsya, madirekta na mapasar ki resolution sa aga ang Sangguniang Bayan sa regular session sa aga
ang Chairman Committee on Infra, si Kagawad Tulayo, direkta na kay PBBM and ang plano, darahon kan Sangguniang Bayan personally, dumana sa Sekretaryo kan DPWH, kay Secretary Vince Dizon, o kaya kay PBBM kung magkaigwanin pagkakataon niya. Digdi si Kagawad Tulayo, ang Chairman Committee on Infra, digdi sa Sangguniang Bayan kan Libon Tabi, Director Mar. Kagawad, good morning. Sa ibong nalinya si Director Mardila sa angkor sa DCGP. Kagawad, good morning. Apa? Apa? Sir, nagplano po kaming Sangguniang Bayan sa pamayo ni Vice, ako po sa Infra, na ma-resolusyon kaming ma-reconsider sa flood control. Tadi pisilo po bagangon yan sa DP. Tadi pigali ni President Marcos. Kaya ma-appeal kaming resolution to consider na importante po mara itong flood protection dike sa Zone 3, Zone 1, saka Zone 1 Santa Cruz. Garaba po baga. Ayun. Itong uso ko niyan. Sunagaba po yan kang Christine. Sa aga, appealing na sa resolution, tapos balak ni kami mismo po magdala ki PPPM o kaya ki Secretary Dizon. Ayun. Opo. Di sa aga yan ipapasar kang sanggunian. Opo, ipapas ko po. Ano po sa aga sa plenary. Di, ano yan, sakop na yan, Tabi Kagawad, so mga narangka ka itong panahon pa kang Christine, typong Christine, ano Christine po, sakop na tapos po siya. yung bago. Uno, tapos una nagaba po kasusaro. Ayun, makangalas mo na itong sarong ito, no? Ayun po, Maski daing maraot na panahon na buminigay. Ayun po nga, siguro, baka pag kami po ang nagdaraduman, baka i-consider po ni President Marcos. Yes, taday man nga totally si sarado bagay. Ikaw pa man na natatada ngaya. Baka lamang i-attach mi sa mga picture sa resolution pag may duman. Iya po. Kunya, very important yan na diking yan dyan. Rice ground rin ang bilo. Ang Opo, yung nga. Tapos takol talaga maapektara na residente sa San Agustin sa Barangay Santa Cruz. Yes po. Sige po, Tabi Kagawad. Good luck po, Tabi, sa inyong mga lakdang. Ayan, salamat na maray. Thank you. Ayan, okay. Jim. Okay, so yan na Tabi, Director Maran na lakdang kan Sangguniang Bayan nagigibuhon. Na talagang kaipuan talaga marisolbira ng problema ngini sa San Agustin. Kunda minimum sentro kan libon pagigwanin mga kalamidad baha abuto ni kan baha ta siyempre wala na flood control kung magkakagarapa ini pagigwan ng anin mga batak. Okay, si Vice Mayor katatapos pa sa nag-aulat sa bayan report 100 days agad ang taki mensahe man Tabi Director Man si Vice Mayor Attorney Janero sa Clag, si Director Matila sa angkor po sa DCGB. Hello, Vice. Good morning. Hello po. Good morning. Yes, boy. Congratulations for the 100 days na nindo. No? Okay, so ano po ang pinakang highlight kasi ano pong nai-report sa mga kababayan? Actually, yung mga nai-report sa mga primero tang naginibo for the first 100 days, so mga importanteng mga ordinansa, yung mga resolusyon na naipasarta na, na-discuss naman. So, simpleng mga housekeeping, tanganing Tabi Director, na makunyan, masiguro, nini kaya very common na ini, very kuan ngunyan, familiar man sa mga tao ining transparency and participatory governance. Yes. So, ang ginibumi, inopen mi ngunyan sa Sangguniang Bayan, inaiwas mi sa gallery, tanganing may mga upuan sa mga publiko na gustong mag-attender duman, magdangog, inopen mi na to, buda linaagan ki mga sukawan, tanganing masiguro na igwa ngayang transparency na open to the public and session, dahil pigtatago. Opo. Kung may mga pigtatago, yan nagkakariribok na may mga sikreto ngaya. para walang duda. Ayun, para durudat kung ano mga nyaon dyan. Sabi ko nga ni, nakasubago Tabi Director, kung kaipuhan talaga so pagbabago, transparency, magpuon sa level man sa lokal na gobyerno, halimbawa so bidding process, dapat open ang bidding process. Yan, opo. Dahil mga tago-tago, dahil mga turo-turo, nangaling sigurado dahil korupsyon na nangyari. Dahil pagdududa pala, ano po? Opo, tama yan. Ano? So what's the next step, Tabi? Ano yan, kagaan ni Vice?
sa mga susunod pa na mga aldaw? Ngunyan sa mga masusunod, agos po ka sa muyang regular session, perming Martes, every Tuesday po kami, 10 to and so forward ang session. Pero padagos man po giraray itong mga importanteng mga measure. Sa kariribukan po sa taas, manungod sa flood control. Opo. Yung mga importante lugod di sa mong flood control na kaipuhan ma-actionan. Dahil na lugod na actionan, tayo yung aning mariribok duman. Yes, opo. Iyo po ay niyang pigigibuming paraan na dawa duman nagkakaribok, manungod duman sa mga flood control programs, mga kung ano pa man na problema. Kaya man lugod mapabayaan, so importante o kaya kaipuhan ming mga programa digdi sa Libon. Yes, opo. Kami po baga tabi direktor, kunyang kami, so kami, pinakamababa kaming parte digdi sa Libon. Kuwang kami, basin, water basin. Kamo ang Cats Basin. Cats Basin. Kaya nangyayari, kung maapektaran kami kay itong mga programa manungod sa kariribukan, lalo kaming masaparkayan. Kaya pakiulay mi sana. Salamat man tabi sa DCGB, si Jim, na perming pigtatawan kami digdining priority ining Libon. Gusto mi man ko tang mga programa ipadagos manggiraray digdi. Yes po. Yung may resolution daw ipapasara ang Sangguniang Bayan, address to DDPWH at saka kay PBBM para dyan? Iyo po, tapig pa para address mi na yan, mga kadakulon mi ng resolution kayan sa Office of the Regional Director, sa District Engineer, piga-address mi. Opo. Kung kisay-kisay na senador, piga-agad mi. Pero dahil nga ni sa karibukan, dahil man na action, dahil man kaming nahalat na action, kaya gusto mi, arolayan mi, maray pa, idirekta na lugod ki Presidente, maray pa daw, akamamatian ni President so pangangay po mi. Yes. Dahil na magduda sa mo, kahalik na mismo sa mga munisipyo. Yes po. Ay good luck po tabi kagawad. Vice, hopefully maging successful kita dyan. Tamas kami, we are one in praying na matawan talaga ning magkakanig ng resolusyon yung problema ngayon dyan po sa sa pong lugar. Opo, salamat. Thank you po maray sa pagtabang sa pagpangadji na sana umabuti ng mga programa digdi sa Muya. Yes po. Opo. Okay, salamat po. Bye, salamat po pa rin tabi. Okay. Sige. Jim. Saga po ipapasar na yung resolution tabi, Vice? Oo, sa urgent ni Saga ipapasar tulos. Tapos ka mo direkta, personal na duman sa Manila, sa Malacanang. Opo, yun nga yung plano. May daraho na mismo duman, ma-travel kami duman ng daraho na mismo ki Secretary Buda, duman ki Congressman Adrian sa office, Buda duman sa office ni Secretary kan DPWH, maski duman sa Malacanang kung pwedeng darahon mi na duman. Dapat tibad sa paginindo, magbaha na ang Libon, bako kitubig, kundi proyekto na, nagamo na mismo, maduma na sa Malacanang mismo, sa pinakaugat na mismo, sa pinakapuon. Yan tabi Director Maran sa tuyang pagtugay-gay, halidigdi sa sa report sa bayan sa Makapagal-Gym, yaw digdi si yaw na digdi sa Office of the Vice Mayor sila kagawad Mark Ian Cortez, kagawad Nong Briones, kagawad Tor Ayo, kagawad Andy Coco. Yan tabi Director Maran sa tuyang mga dagdag na informasyon from Libon Albay, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Chief Jim, at saka kay Vice Mayor Kaklag, at saka sa iya po mga pag-iriba dyan sa konseho. Yan. Good luck po tabi sa inyo pong mga lakdang para po maging reglado at mga flood control dyan po sa inyo pong area. Alright. Ano yan? Ano muna kita? Ayan, oras mga tugang 11:35 in the morning. An oras hatod sa Indokang Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi.
Plemex! Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kumpara sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Marvila. Programa mga dugang. Diretso ito pong mga istorya. Good morning sa mga misis. Rekas-rekasan taon na naman. Sarap-sarapan ng mga premiuhan yan. 20 minutes before 12 o'clock in the morning. Dahil katapuan mga istorya hali po dyan sa luwas. Nasa linya na at sa tuya po mga pag-iriba ang lalaking pasiguro pirmi. Matindi ang mga pangyayari sa palibot, mga tugang. Ang muy simpatiko amigo. Ang pag-ibig mo ang hiling ko sa Pasko. Sa pagkang ikaw lamang ang tanging mahal ko. Kung ikaw ang Joshua James Vino nasa linya. Joshua, good morning. Please come in. Ariglado na. Plus ka. Ka sa pistahan ka sa Udma, Sir Mar. Day man ako pwede, partner. Aram mo na. Naglilikay na ang senior. Kanagduman ako sa Bicol Regional General Hospital and Geriatric Medical Center. Dako lang akong na-discover sa buhay ko. Bumilang ka. Bumilang ka sa gurang mo. Nyarao na gabostang. Gurang mo talaga. Pero ang importante, still alive and kicking. Siyempre naman. Siyempre naman. Still willing to serve. Yan. Alright. Sige. Ayan. Kumusta yan? Sir Mar, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Nasa ospital, sagtod sa kunyan, ang 56 anyos Sir Mar na biktima rin pananaksak na nakaaging Sabadong hapon
sa Barangay Peña Francia sa munisipyo ng Dalaga Albay. Sa pagkataguro niya ito ni Sir Mar, kay Daraga PNP, Chief of Police, Lieutenant Colonel Edgar Asoteya, kung sa sigit sa iya, sagtod sa ngunyan, tiga hahanap pamalinda ang suspect sa nasabi ng krimen. Ang suspect, tugang mansanakan na biktima. At bali duwa Sir Mar, nagsapar ni na lugat, igwa pa ni na sarong biktima, na residente man kan Barangay Tula-Tula, Legazpi City. Ano, nag-iriwal? Susog sa initial Sir Mar na impormasyon kan nakaaging Sabado, nag-auron-auron itong biktima, 56 years old, mula sa saro pang biktima. Uminabot man sa suspect, nagdara talandang patarong. Sagod na tinagtakay nito sa iyang tugang, tinamaan Sir Mar sa chest, napayang talaghan. Inalagan sa ospital, sagod mo yan, nasa ospital pa. Nangapudan si Chief of Police, Lieutenant Colonel Edgar Asoteya sa suspitsado na mag-surrender na sa nasabi Sir Mar sa mga otoridad asin hamtangon itong nagibo niya sa iyang tugang. Ano ni? May dating iwan? Dahil banggit tabi Sir Mar kung ano ang pinuknan kay ni kan istorya kung natatanda ko ang saksakon niya sa iyang tugang. Tanong ko to Sir Mar, at pakipaguro niya to kay Chief of Police, Lieutenant Colonel Edgar Asoteya. Sa ngayon po, yung nangyari sa isa nating suspect, I think isa rin po siyang miyembro ng media. At large po siya. At large siya, ongoing po ang preparation namin ng documents for a regular finding against him. So, yun po, nasa hospital pa po ang mga biktima. Dalawa po ang biktima dito. So, kaya po ongoing po ang aming ginagawang inaantay namin yung complainant para po maisampa na namin ang kaukulang reklamo. Titingnan po natin kasi yung sa doktor, yung po ng medical, doon po tayo magbabase. Pero po dalawa po ang biktima niya na nasa hospital pa po. So far, nasa recovery naman. Hopefully, mas better po sa ating kaibigan, mag-surrender na lang siya para harapin niya ang ginawa niyang pananaksak. Ang biktima po dito ay ang isa po ay kapatid niya at ang isa po ay kaibigan niya rin po. Siguro masama lang yung nainom, kaya siguro mas better po ay encourage friend naman natin siya na mag-surrender na lang po siguro. Ayan tabi Sir Mar. Ayan, most possibly nakainom suspect? Ang sabi ni Chief of Police, baka nga medyo maraot lang so nainom. Okay. Kaya nangyari ko Sir Mar, ang ibon niya, nangyari yan ang incident niyan, 5:35 ang hapon kan Sabado. Ayun, midbid ni Kernel ha? Pati siguro kamit-bit mo man. Kaya sabi niya, listado niya man, so suspitsado, kaya pigya iinggan niya tabi Sir Mar na mag-surrender na sana sa mga otoridad. Okay, sige. So yan tabi Sir Mar, na dagdag niya itong istorya, halibigli sa Daraga Albay. Josh Bobino, CCTV. Thank you very much, Joshua. Yan po tabi, saka kay Lieutenant Colonel Edgar Asoteya. Yan po, ang pangapunan duman po sa suspect sa pananaksak, mga tugang sa duwang persona. Ang saruso tugang niya, ang saruso amigo, parehong nag-recover po niya sa hospital na magsuko na daw po tabi. Asinampangon, iyan po na sa iyang nakomitir, mga tugang na krimen. Ay, o bueno, mga tugang, good morning kay Mading Cora Balaoro, nakantabay po sa programa. Sharing man, mga tugang, si Benji the Pogi, Sir Benji, belated happy anniversary sa inyo. 30th anniversary na pala. Watching and listening, Benji the Pogi. Si Ate Nets na Barcenas. Ay, good morning tabi dyan sa San Pedro, sa Bagakay. Good morning. And sila man kay classmate Noel Bismont and family. Kay Sir Joel Barameda.
Sabi ni Sir Joel, ano yan? Good morning, Aya. Good morning, para po sa mga kababayan natin. And, kumusta po sa mga na-aksidente dyan sa Bakakay, Kasubago? Sabi may nabangga na, may nabangga na tricycle, nabangga ng kotse, tumilapon daw yung nakalunad nangyari. Hopefully, ay okay man kamo. Duman po sa mga kababayan ta, ingat sa nakita pirmi. Ayan, Papa Mar, tama ba? May uminto na naman ay pangyari. Nagparasain ka man na. Kasubago tapa in-announce. Kasubago tapa in-announce. Mga tugang. Nakunyan. May uminto sa aga. 80 sa diesel, 20 sa gasolina. Okay? Ayan. Aha. Ayan. Okay po, Tabi. Sige po, Tinit. See you. Ayan. Okay? Alright. Duman po sa mga kababayan natin, mga tugang sa mga taga-Bakakay, partikular sa mga pinasyaranta, dyan po sa, dyan sa, dyan po sa Bakakay, partikular dyan po sa Kagbulakaw, itong pinasyaran ni Father Momoy ka nakagyo. Sabi, after kang dialogo, pag-ururon mga tugang kang nakaagi pong simana, with DPWH, sabi mo ipapadara na po dyan ang mga ekipahe para ang i-diesel, at talagang dakula man agad so naging distroso ka ito nga nakaagi pa mga nakaagi pang mga bulan at na nagsapar po ning grabing pagbaha sa lugar. Kumbaga dinilibiran yung mga aggregates na duman may ni Chief Ramirito. So dating tulay na susurukan mga tugang susurukan ki bangka dahil naman nasurukan. Napanood na nga ni. So sana maibalik sa dati, at talaga pong problematic man sa mga kababayan, including barangay hall nga ni Linaog, di ba? Ayan, ang medyo masaklap doon itong sa sitio sa barangay Tanagan, tsaka yung Kataraning pa, So sana maasikaso po yan Kimaray, mga tugang, hanggang DPWH, at yan po ay nagtataoning dakulang peligro mananggad sa Inda. So sana po maasikasong tulos-tulos yan. At talaga pong may problema ang seguridad, mga tugang, kang sa tuyang mga kababayan dyan sa pagbuhay-buhay po nila dahil po naman sa nangyari. Si Inyao na ngayon yan, ay di asikaso na. Di ba? Po, tabi, diba sa mga kababayan ta. And then, siyempre, iringat po sa mga motorista sa sinda pong pagkapadalagan kan sa tuya po ng mga bikulo, and then magbaon ng mahababang pasensya. Diyan po sa Arimbay, talagang medyo oralaba. Ngunyan, naikot. Naayos na, kumbaga na semento na, mga tugang so nagkapirang portion dyan na, Rini Black. And actually, naagian na nga ni. Yeah. Kundi igwapang garuduang portion pa. Kaya nagsisigsag mo niyan din ang dalagan. So halaba pa ang mga traffic, kaya magpasiguro. Bata garo at yan hapon, garo may festival dyan sa Matanag. Garo sarado dyan sa Agian. Sa lugar na yan. Balda sa Matanag, garo Tanag Festival. Diba? Magbaon po ng pasensya. At talaga pong kunyan. Kasi di magparasiringit ng alarangan. Tangani pong di magkaigo ng problema. At talaga pong kunyang kita.
nadidipisilan ng dalagang po dyan ta ang gabos halos gusto magmaradali. Di ba? Mga motorsiklo singit ng singit. May mga jeep na minasaba, minakunyan, salungat ki dalagan. Kaya po naman sa mga kabarangay natin, pasiguro tabi. Pasakito na ngayong maray ang traffic dahil sa reblocking sa Rimbay Biga area. Duman po sa mga kababayan ta, may nagkakaparasma ng kayak. Seryoso ng buhay natin na. Okay? Anyway, duman sa mga kabarangay ta, mga tugang, magpasiguro naman kita, tamarahal na naman ang barakalo nun yan, mahal na naman ang gulayon, yugunan man sa talong mo niyan, sang gatos na. Ali, sa sisintot sang gatos na. Seryoso ba? Magtanom-tanom kita, mga tugang. Tangani po na, igulaman kita ning pudo-pudoon, asid pagkukonsumo na alin na sa tuya pong sadiri man na pinagdaplusan, di ba? Masaya ang mag-farming, kaya dahil manghinayang mga tugang yung mga daga nindo dyan, si kasunta, tangani pong maging okay. Alright. Daman po sa mga kababayan tang padagos po, mga tugang na sasayang kang gabos po ng mga kunyaninda, mga pinagpagal-pagalan, magpasiguro po kita tabing nyan. Magpasiguro kita. Okay? Mag-antabay sa nasa gabos pa ng mga kaganapan, mga tugang sa palibot, may mga nagruluwas po mga developments, mga pangyayari sa tuya pong palibot, yung gununon mo ang sabi, mga tugang, may mga may mga pagtiripon, asin pag-ururon na tawaring magkakanigong asistensya sa mga paraoma na nalugi dahil sa babang presyo kang paroy. Ang anunsyo, mga tugang, na hali sa 2026 national budget makaka-receive sa mga paraoma ng direct cash assistance, mga 1 million ang paraoma po ini na makaka-receive ng direct cash assistance, cash assistance, mga tugang, sa gobyerno. Pero medyo 2026 pa ito, next year pa. Maagi pa ito sa para na mabuwasan sa pagkalugi, mabuwas-buwasan. Sana masikaso po yan, mga tugang, kang tawya pong gobyerno na masustiniran, mga tugang, iyan po na na presyo kang paroy at mahal ang input, di ba? Mahal ang input, sabi yung pang mga 12 11 o 12 pesos ang ginagastos kang paraoma. Pagkatapos ang bakalon sa nasa Imonin City 8, away, asan ang justisya dyan, di ba? So sana yung gobyerno masustiniran talaga na bakalon, iyan po na mga produce ka mga paraoma ta. Yan lang ang pwedeng maitabang ta, di ba? Paano kayo, may problema na tayo, di ba? So mga kunyan, so mga kababayan niya to na mga tinuruan, so mga dayuhan na tinuruan tayo ng mga matitibay sa paroy. At ang inot, hindi siya nag-iradal. Ganoon yan, kita na nang nakikisuyo na kung pwede maalukaramang kita kan surusubran ng dadiban. Di ba? Ay, Diyos ko. Anyway, diba sa mga kabarangay tabi, mga tugang, apabitsaran tayo ng mga programang tuturul kan gobyerno, lalo na kan DA, na pagtanong at saka sa mga taga-DA, mga technicians, subaybayan ta po yan, asin tutukan ta. Iyan po ng mga kababayan ta. And bagayon mo yan, tampig tataunan na seedlings na. Yeah. Bako na itong seeds talaga. Minsan, may mga expired na diba? Di man natubo. Kaya di man talaga
Dahil man nakukuha kung patama kang sa pong ano yan, natawan, kung paano patubuon ito, at least kung yung pigtatao, so tubo na. Kumbaga, ready for transplant na. Tangani po na mas madali. Diba? Yun ang pinaka-the best dyan, para mas madali na mabuhay. Yung chance of having any kind of survival na, masalangkaw, as compared kaya itong pisog pa sana. Di ba? Okay, o. Sa mga kabarangay po nyato, mga tugang, ipangajita ini po na mga taga Cebu, padagos po na nakakamati ng aftershocks. Magpun kan tamaan po kang ano yan, earthquake. Nasa 7,000 aftershocks na na-restore kang P-box, mga tugang, dyan po sa Cebu. So hopefully maka-recover na mga tugang, as in magkagawa po ning maray naman na pagbuhay-buhay lamang ang mga kababayan po nato duman, malin ang kaba-kaba, di ba? And padagos man mga tugang ang pagbangon kan Masbate, and salamaton duman sa mga padagos pong nagtatarabang para po sa pagbangon kan Masbate. And di na po nakakabalik, ano? So tubig, yung sabi ka mga amigo ta duman, nakabalik na ngayon, ha? So, ano yan, tubig inom mo ninda. Ang pagkatapos ngunyan, sa mga kuryente, padagos man napigasi-kaso, and daw po lima, isaayos na po talagang tulo-tulo yan. At nagkaigwa na ng pagpadala sa mga kooperatiba, task force kapatid. Yan. Okay, o paano tabi, mga tuga? Ako i-share na muna dito sa programa. I hope na kapi nakapaglingkod ng tapat at tama sa Indupugabos. Salamato na maray sa pagantabay. Sa pangarang bukang pilog na tropa, Mega Force Patrol. Kasabay tamaan mga tugang si Chief Ramir Kasubago, ngunyan si Kuya Juna Pulis ang kasabay ta. Siyempre si Jerome Nico Martinez sa DCGV Social Media Department. Para po ka mga pag-riban natin dyan sa Mega Force Patrol, at siyempre sa Newsroom. Ako po si Mardela, thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Sa baga na po masunod ang Bareta alas 12 with Sir Bert Nunez. At saka, sino man kasama natin ngayon? Si Jasmine ba? O, nandiyan na ba si Ma'am Gina? Alright, sendo ka boss. Thank you and bye-bye. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo?